apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe kugenderera guturigiria butambe bono TV ya unambeyemo y'umuntu bweke gusiye nige gukuburya kugiakire kura asichi awards cha communication authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV, une television wanchete ase kategoria free to air television station. Ndizi TV, obwansu ubwomugusi, nigo togendrete kogendebirengo byegoromono. Kero monto, nabwatu muganoye, kurwe iboletwe, guikabono. Korende, ngero egentekemo, kegwatanana, omugano yomo, guchesu muganonde, negentekyo, numukia bugwetoma, kegima. Ekerenge kenene, azumurubirioyo, no kurbugo sigita, guchase umontonde, irionere, amanye wetoma, guikebirengo biegoro. Brian Sagini Isena, niga idire ribagirio, nagwisaransa nabantu ao, iriogo kolentera, emegano yabo. Kera ritukorie juma, chinsa ibere chiabutuko, nabuigo mwiroro, ritukule jumapili, chinsa isanunesato, goika chinsa kianda, imeya Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono. Ya niga setting kare gosoma. Ya so online ga buriye bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro. Ndizi TV? Ya ngo munga inore. Tari Ndizi TV News. Ndizi TV News. Sacha Ndizi TV News. Ya wono digeri bone bintu. Aka. Nono chomurubirya kabisa gwichinyaro na papa antivirus. Bintu nobira Ndizi TV News. Ke. Jagona so Facebook yabango. Ndizi TV News. Na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke. Ayenayo mokora. Ayenayo gwatebye kenaye. Omwanjo ndigeti kurwa bwo ganeta konsonja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Una mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chikosoria chikoleto na ndemo. Papa Antivera chokoleto chingero. Amona mangana amange. Igano bwanzubure. Womo gusi Ndizi TV. Akino meto bwanzuborobi. Thank you what about Ndizi TV News? Aya. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News. Abo no konyora chibicha siabarya baito bimerubyo ao. Voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News. Aigano Ndizi TV News. Obwansu vumugusi. Ndizi TV. Obwansu vumugusi. Omurubiri kubwatia nigo kurigirwa nebigori byonsi. Mbia mono nainde asenge ncho yoko nyorera libageri egere nchikoli sangari ngana lyo monene nainde tochiko ngana ralia ya tata aligetigo kwana gocha samagi maito nainde rebuna tuancheire ntwe koliro alitu kolia lero tigato sabe asenge ncho yokwebe kange omochenu tata tuakobakire nainde tuakoiro bonene bia mona asenge ncho tuanchete bia mona asenge ncho yebire biyagwa tonyoreire omochenu tochikoli sangari ngana liao nigo tuasabire ngomonene tigagwetera seringane liga ritonyorera maya aikwariganiria abantu bao nainde aseri tukeliga aserietaria Yesu tuasabire na kwegena amina ringana yeri tukolia lero nkuru ase gitabu kia Luka 15 tosome 11 goika 24 egitabu kia Luka 15 tosome 21 goika 24 ige gukwana iga narenge nainde agateba omonto oyo omo narenge
n'abamura babere. Oriomoke agatebia ise, tata, ng'ensemo yenibo entungetie. Ise akabatananira ebinto byaye, nyuma y'amatuko atai amange. Oriomoke agasangereria ebinto byaye byonsi, akaimoka akagenda orogendo gochia ense yare. Agasiareragwo enibo yaye asogokora kwoboka yayu. Kakolire byonsi aga enchara enene gasoa asenseria. Ere akaremerwa akagenda akabwatana n'omonto yomo bw'abanyene enseria. Ere akamoira ebiti byaye korageria chimbeche. Akaba okogania are kwigotia enda yaye ase okoria ase amasabo alia chimbeche chiarenge koria. Monto onde tarenge como agento goikagachia kweiranirira kweboria ere omonyene akabora abasomba bengeria batata mbarenga bakare koria endagera nagotigaria na inchaiga ngokwa ndene nchara. Ninyi mokengende ase tata motebie tata na mochire aso oyore igoro na aso bosio bwao tingwenere tinaende ndokwe omwano tigaimbe buna oyomo bwabasomba bao bengeria. Akaimoka akagenda ase ise agachia koba okare are ise akamororera amabera. Akaminyoka akamobwania rigoti akamonyunyunta mono. Omwana oria akamotebia tata na mochire asoyore igoro na asobosio bwao tingwenere tinaende ndokwe omwano. Kurende ise agatebia abasomba baye leta bwango eganchwa erengiya momobekere nebonyi ase kiara kiaye na ebikoroto asa magoraye nyarete emori eria ere enoru momonyenyere torie na kogoka ekiagera oyo omwano ne konyora okure na inde bono moyo are konyora osirire kurende bono ororekanire bagachaka gochenga tigana inde ngireri bageriga mubako monene oyo nyorege enseye engiya na inde chikoli sangaringa neriga gere to chikoyunga ninkitata awo chigokwana gocha sama gimaito dinga neriga togo chikuya orokerania aseri tukeriga na manyine nga kerokende asanchere yemo goseyende kwabeire gokoranderigwa goseno nayo munyene kwarirandiria asigete lakini ntagete na inde onyare konyigwa buya nya egere to chikonga ninkitata ganetie to chikuya orokeraria amarikaya machenu nigagokwana nga nabo nga igagokwana nga na inde agateba Nyasaye tanya gotiga goteba na ngakiende yonsipi ekero Nyasaye atagete goteba netakeire nga abagotebia banyare koira chinga kichoko motegerera buya na boigo nonyene ekero omonto atagete gokwana naye gosako gotebi nga nintagete nkwane naye netakeire nga onyare komwa chinga kichingiya onyare koigwa nga ninkia gokwana gocha sore kero kindi nabo ora itabera mangana ali agotebia goseta itabera to itabera igonga oitabera mangana ali akogotebia goseto ya itabera ayegente keneno komwa na mato onyare komotegerera egero nyare koigwa nga ninkia gokwana gocha sore nabo igo amarika ya machenu iga gokwana nga na inde Nyasaye agateba ngento kieke Nyasaye atagete goteba gosemo bwekano ongencho kieye Nyasaye atagete gokwana bibirige gokwana nga kagokwana gose kagoteba akarumo bwekano yomonto yomo oyorenge nabamura baye babere oyomoke agachicha sare akamotebya nga tata ngense moyane ye nibo eyentungetie ekiagarando chenga emiaka yane bono yarenganire na nche nimbwente kwegachera ebire byane na senge nchoise atare konyara komorina ekiara no mwana oyo musaba bibirige gokwana nga ise akanyara kurangeria abana abaye bonsi babere akanyara kobatananira egerekero nyomo anyare gutwara ensemo yaye
oyo monene akamoa ensemo yaye noyo moke akamoa ensemo yaye oyo moke akanyara gusangereria ebyabwate akanyara kogenda asense yare onyene chibese akabekamo onyene chinyomba etu agachionia agachiro chibese onyene chigaria etu agachionia onyene megondo akaonia akaros chibese agachibekamo karora nga chibese chichabire chinyinge akarora nga yaya enchera ndanyare yuka gochitumia buya taringa no soko menyanka nigo nkorunka ngendare korwa senka bibiri gikukwana nga akasangereria chiribo chiria akagenda sense yare omwana oyo gosaba enibo yaye tarima mocha korete lakini ama mocha korete nayo kogendare korwa seise ekiagerekero kobare korwa seiso ebintu nkerekera konyore isokero kendare ngigocha kogokonya bona tari gochikogokonya ekiagero urare korwa seiso kosorare korwa sabaibori bawo bibiri gikukwana ngekero mwana yagendare akagenda sense yare nonye n'umwana umwabati gatamanyeti isatamanyeti asense ryajya nasenge nchabwate chibese ose nibo manyeto omuntu obwate nibe nyinge kaiwete nganchiro mubuko abantu bari amatuka mbage kaigatima itiko serere batigire ngomanyeti kaiwete ngana bwate chibese mubuko igago tebe ngoma itenda baise ko gwaka na inde ngwakane na inde ndoberie amatanga aho nije ngokoira mochari ndoberi baka amatanga aho ngakane baka abantu baguchikorimo boina n'abantu baguchikoraho muroberio aiga nekere igwete ngana bwate chibese na inde aroche ngana bagakora kende gyonse igonta gete kogotebya iga to baisa kukagera ngekero bwate nibo nebinto byonse urakore ebintu mbire no ntware chinibo otatware okobwago okobikora omwana oyo kagenda asiarira chinibo chiaye asokori okobe asokonywa nagotinda n'abantu abatumani n'abanyaka asechinchira cy'obukayayu chinibo chiri chikaera akero mwana oya omumuro ya bwate nibo abantu nigo bari kumutunya na korumagega bamonchokanana buna bono chinka chikura bakomotebinga naye bweka lakini akere niberi ya erete bari bare komotebinga naye bweka bagatama korwa asare onde tayo nainde otagete kwebwatania monere nonye bari are goikange kero kenda are komera ngatata kose akanibokane komo elio naye naliete naye otakongana nchekende ni India ekiara nche nako etaigo akamotebinga obe eba egwasire rieta oino monto muaro rie kwambwekani tarinche gendo liya bari mwariete nabwo nakonyu nabwo abasani bakamotama nonye bari barieta mona barabwo lituko lyo mwelio bibiri gukwana ngagakora chinibo chonsi enchara nene kamosoa ekere enchara ya mosoa akanyago chaka gosaberera tachi konyora muntu okomokonya chianga chigatandoka ebikoro to bikaera agasinyugwesibya enchara nere yendorose amarika macheruga gukwana ngagoika akagenda so muntu tugete chingurwe asinge chiyo kori yemeremo akomotebinga tata kaki nkonye goseni nyore gentondi akamotebya ngagaki ndike meremo nyare ko gokorera akamote muntu ori akamotebyega timbwati ni kasingo korika doryo nye koganetie gasi igotegete ogendo chikorisi chingurwe na inde gokorisi chingurwe endagera chingurwe chikoria naje nero koria igotimbwati gandagera ndakoe bibiye gukwana ngasenge nchomo murori atabwata cherende akagenda agachikorisi chingurwe endagera chingurwe chikoria nero gakoria amasaba ari chikoria nero akoria orochomo muro bwate nibo obwato bonda no botenenku abonkire korunka ochirare korwa seise osiari gasenjere tamanyekaneti bonore oikirase aremeirwe akarekorie binto bitagwenereti akarekorie amasabo yechingurwe akoragira amone chingurwe orenge koragira amona abantu bona akoragira nechingurwe asengencho yogo tatumia enibo yaje buya nere buyo nyare korigererie nchero gotumia nibo yawo nyasa otosese niriamo nechinibo otesese niriamo no bonda
otoseseni nechisemi no bongaini lakini ngakitogo tumia ajaiga Nyasaye atoseseni ya monaro kende yonsi pito komo sabatata tata tarigo torina Nyasaye itongo toari Nyasaye ngo chiare gokoa alikuwa biri gokomo saba lakini nchera kyogo chigotumia ebyago chigokoa buno omwana oyo asabete isenibo yaye omwana oye iseta molineti nabo igomne kero turanyare komusaba monene tago tolina omonene ngo chiare gotoa ekiagerera no mwegenwa asabara abegenwa lakini ekerago chigokoa nchera kyogo chigotumia ayo mosae ayo mogaka ayo mongina Nyasaye no isakoligereria Nyasaye otwegenire amone binte binge digere linonye mbiri ara koire byoka inchera kikwa beiro mwegenwa chiasare ekiagera kogo chakobo kimankwa bwate kende bande mbale batabwate no nyenjanga bande mbale batabwate gekoroto bande mbale batabwate nyumbangiya bande mbale no nyene sukuru batasomete bande mbale bamenye tubo kimabo kongu bare kuraranse bare kurarira liyo lakini rero yuko bakurarira omoito nchi 14 negetanda nkerie kenene niko bamenye tubo kimobuya obogima bwo kuragera buya bakwebo jibuya bakwegokia bakonywa lakini asebi byonsi Nyasaye abeire gakogokorera kosago koreire inchera kiaye kwanye ko mwira ni ngambi ya mono inchera yoka turanyare ko mwira ni Nyasaye ngambi ya mono no kogenda si nyumba yaye tumwira ni Nyasaye ngambi ya mono korengana no bwara turusi nali atokoreire onye tarimo ebinainda atoire nabeko nyareka nali tukeri motoboke tonyore nganto bibwati ekiagera omwana oyo gakagete nganibe yete kwera una abantu bande bakagete ababa bwate nibo rero bakorekana ngankwenyara bali niko bakagete nganonye biri babwate barabwituko ndiyo bararemeru na kende lakini lituko ngo ikalire nayogo chagotoka ngakwaremerwe ochigo saba orikero kende gwakagete oremerwe oremeire ochakonyora nga Nyasaye nero musesenirie igongo omonto oremeire omonto otabwate kago tasore gakogo saba mokonye tamboro koboko kwa mokonye ase okonyara kwa ukore toba isa kwegomereria ekiagera ogwancha kwa Nyasaye noko ngana bego toka kobwate rero noyo tabwati oyo tabwati rero atware mambi oyo bwate rero dere mambi aborwe igonga onye koganeti Nyasaye nyare gukorendera ebyakoire kabo mwege nugo cyasare toba isa kogendare korwa somo nene omwana oyo nabakorete gentegiya kosaba omwana tali bobe lakini ga chietare korwa seise abantu abangekero baseseniwa mona Nyasaye mbali gotaka kogenda se nyumba ya Nyasaye mbali gotaka gochikomokorero monene mbali komorwero monene mbali komwire ni Nyasaye ngambi ya mono ajagera kero kende Nyasaye gochikobarigereria asenge nchobangire ko babegenwa onyara ko baretera amarwaire abasoa ataka kolye niberia chindagera cyango mobere omuntu ole kolye nyama onywa mabero lye sukari okoleke na keria asenge ncho kwangete ko moigwera Nyasaye na indogenda ase nyumba nya Nyasaye muira nilimbi ya mono ekiagera nkwa bwaterero no bwate no yokoire Nyasaye no yora kurendere byakoire Nyasaye ogenda muira nilingambi ya mono ngokoira nelikoli woka ngambi ya mono nkogerenga ebinyasa akoire binyare komenya matuka matambe asore lakini asenge ncho twangire komwira ne Nyasaye ngambi ya mono togenda se nyumba yaye tosire meremo yaye tosire abasomba ba Nyasaye bono nigo twega kirete nigo tokori gwete nenkia lituko cyase linde tali bobe koligyo botenenku tali bobe kweligeria maya lakini kokonya kweligeria ebe byonse nainde mwira ne Nyasaye ngambi ya mono ekiagera ne rora chiko konyorera kosachi go korendera biryo bwate bibirige go kwananga wetera senchereye yogo tababegenwa chiribo nabo togo chinyora chibesa nabo go togo chinyora obotenenku nabo toko banyora lakini nabo era tobera kongu koria ebinto biri twanyorire nabeko bakongu ekiagero gocha kochaka ngaki asomobero okonyora marwaira achiro obosaigo
ochikori ya sarwa toko kwasinywa goko gende nyagitari koko pimwa wakani guchindagira wakani gwa mabere wakani gwe sukari wakani gwe nyama wakani gwa stui yenswe wakani guki bona gwatigara koria risosa gwatigara koria nderema omotere chinyeni chiri chiamanyire chiabataka kumbe motakoyo gwakagerete nga chinyeni chiri gwakagerete ne chiabataka bona nyachi chiabeire chiabanda rero abanda nigo bakurwanirira risosa rero abakwenyara nigo bakurwanirira omotere nenderema chiri chinyeni chiri chiamanyire chiabantu batari kwenyara nikintagete kogotebia nasengencho twangire ko babegenwa Nyasaye otoire chinyiti choro sana chiombe chingoko chinswe chimboli chibendagira yaito lakini ekerego ikana antoli korie bibyonsi iye komege tokyogo ichania ebintu tokoria mbiria kero kende vitanyare gotokonya nikitagete kogotebia ncherende yonsipinya sago chikogo sesenia na ndanyare gokwamaya to baisa ko bare ko ruasare ekiagero ise ko bare ko ruasare emechando ngo chire gokonyora amarwaire ngo chire gokonyora okoremerwa ngo chikore gokonyora enchara ngo chire gokonyora omwana olie kerage ndare ko ruaseise emechande kamonyora oboremerwa bokamonyora agachaka korie bintabuta bwenereti asengencho oboremerwa bwamonyorire none tayoko mokonya tiganya sanya are gotokonya bibigo kwana ngakara iga akoria masabo yechingurue akaikaransa karengeri y'ibirengeri ko byamuyanira agateba nga yaya arinka abasomba mbakararia bagakora emirimo ase nyumba ya tata bakuragera na kunyubuya inchina sekingende to gotero bugimo boiga imase birengeri bya agateba nga ninyimoke ngenda ase tata na inde motebi ngatingwenereti asore na ase tata oyori igoro bibi gukwana ngakaimo kari tukerimo akagenda asise bibi gukwana ngaiseka morra kurware akaminyo kabwanga akamoboani akamunyunyunta iga akagerete ngaiseko genda asise ise na mutugute ise na mwange yaya nonye gwasiarire bibi onsupi byakwareire nonye gokorekana tobwati ayenchu asomo nene Nyasaye nakoganetie tobaisa gukagera ngariria kwaete tigwatumia buya bono ise kogenda asare tagokwa yaya nainde nabagokwa Nyasaye ito no mwege nwa na senge nchata to bwekaini ere nainde nabagotwa omwana oyo kaire na seise agakagera ngaise nkomo seriare lakini isa kamwariga nibuya akamonyenyere mboli yengiye noru akamobechi yanga chingiya ebikoro tebiya etaye yengiye suti yengiya bagachaka gosherekea agatebya abantu benyumba yaye nga omwana oyone konyokure lakini bono moyare konyosirire lakini bono nyorekanire igonga nere buye tomwiranire Nyasaye nari tayari gotoirania nonyekero kende twakorera yatogwenereti ningareti nyare kugusabira ayekero kende gwantegereire irari bageri go mwiranire Nyasaye na Nyasaye na nyare gokoiranira na nyare kugusenia tigatosabe omochenu tata na kobakire na inakoiro bonene bya muna singi nchinga kechi cyabene kwanyoreire na asangire lingana lyao gochasa abantu bawo na asabire ngatiga bonsi abantegereire banyora gosisenia kurwa seringaneli libanyoriro kugwenigwa ogosiborwa amono gosenigwa senio monginoria mugakori no musauria na abana baria bonsi abarwarete bonsi Nyasaye tomo ne abagende tugwetire mechando yakira lituko tatomo ne no babwatoko boko na kubaremia senia abantu bawo Nyasaye abareko kugende bakugende mirimo yakira lituko tato basenya ko bamaya aserie taria Yesu na sabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa enamba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 amarietane Pastor Steven Mweresa igonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe gokogene njera ya iranda chimita 500 chioka kose 600 korwa separa yeram gokogenda irande nyagitari asakorokwa nyandibe etaracha otara iketaracha maate kogenda gochingungwe enyagitari magegaiga no ekanisere okoboko gwokobe nincho tomokorera Nyasaye onye korange sesenigwa amono monene amina.
omurigiriria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kurwa chikaunti isano na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi kiremambya y'amatuku y'wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambya goika chinsa isato ime ya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ilitukuli yao ase obwansu tumede na manga koraganire kuritukuli goro nobotuko bogima konde bone mambya nigo to kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambya ewa no mona dena ki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotika maega imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuri yao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge niyego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupya yaunchuka nakoba ubwonchoreria ububokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'ubwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru cy'ugo chaka ubwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubwonchoreria bw'ibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bw'esabari y'ubwonchoreria murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV umurigiriria bwa televishoni ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusiye nige gukuburia kujiakire kura asechia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibire nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono
kera omonto nabwate omogano oye korwa iboretwe goika bono korende nkero egentekemo kegwatanana omugano oyomo guchiesu omugano onde negentekio nomukia bwogwetoma kegima ekerenge ekenene ase omoroberi oyo nokorwa ogosigita guchiase omonto onde erio nere amanye gwetoma goika ebirengo bia igoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kera rituko ria juma chinsa ibere chia butuko na boigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ritukoneri aramisi chitarikini isano motinyino yo gatano mwaka ojirwene 2022 muroberi no bwensakia gitaseni kya Ndizi TV tokoreri bageria bene gukwarigania indo nyarako koba mona into kurubona gachinseto kya bono mambi mwanyu morira na gosemeri kwetu nambiya kwa bokira ndimbiya kwa chakeli tukuria ombu yo kuroberi miroberi yao yeri tuko abande baroberi abande basoke kurunyomba abande mbatagete ko sokpono nyora na yiskuru njigo ire bene abali mugwana barasi skuru aboro kengwana barasi skuru igo bono neri bagari abene tukuiriria chuma ya ritukuria ramisi kubarigania asomoroberi omunyaramo kubamo nainto kurubona goika omoeli namange twakwarganeri bona botamberi ritukuria ramisi tubwatamangana mayebu nakorakante kuritukuria goro magaseti naroro tori linarali airobolto ritukuria rero boigo mogeni najigo just studio ile tukwanere mangana siasa tuonjo ritukuria ramisi tokara kwana mangana siasa kiagera umako ni goro yo siasa na matukate na make ojasobo chore bonne po mwako yo gona mange twakwarganeri endo nyarako kubamo nainto komwe nyurana kotinde butambe buna ekaroko sokor nyumba mwauto kunyako buri TV yao igonga kyogora nigo enda sense media mitandao otonyore Facebook Ndizi TV News boiga sense media YouTube na bagotonyora Ndizi TV News na bagoto tweet @Ndizi TV News ekerengel kyao sebirengel yao SMS yao yatome gwetera sinambira siskini yao totenga kikwa bokina kyoro beritiri tuko liao mogusige tingiye ngaini kya dio bondi kyagaja imbrake gotwa ya somwaye kwa bokire bya igo kabasumuruberi bwensakia goika omwelio inje ritariane Brighton Makori byake gimo mwanchu murigerere morobero Ensakia abuna bwakire bono mambya ende tumeranire korutwa tiganite litsikole goro chinsa isatu chia mambya korutwa korutwa morobero bwensakia boigo ande tumeranire aseli tikolia aramisi litikoliko balieke inyolio litikolia throwback Thursday abwa sabanta bange baguchi bainyore gento amangana akare usengana kibinto byalenge kare eyo matenko nyorole ngankikeli kware gukora rioro mwana gose kwaro chaibuli bawo kora kwaro chumuntu geta kora ria makoro kwa ejuma ewasala misi yeke inyolio nguchinde kogota ingine inje naro chekaro na ingo mwana kolinde ayonsi pyo mwanchu muligereria asomorobeli bwensakia bono mambya karotugenete nga kwa bokire bya nonyeto weti mobere bya osabande mbaro basirire ne amate yabo atogote banga pole sana nene mono chase familia mongare nyamboki koro chinsemo cheisecha tobatainga nyasaye narororo nande chinguru nande munyale ko bamoko bano bwancha nchinga kechiga chubo kendo nabali bonsi pi banyoliro nabamwe abo bagotuguta bamwe bali tukulia rero tukubaganiria maya kigima kuruge gasomorobeli bwensakia nyegenete nga kwa chakire kwero beli mambya yabona abana nguchi bali chiskuru yeibole tobene buno yominta tabira sentunde ntangani gose tamwe ntangani igobone na happy new year asamangana ya masomo etamwe ntangani twanarite gocha January kulende asengencho gochenchiwe calendar ya masomo yagarire bono umutinyo yo gatano naliye etamwe ntangani gose ntunde ntangani uchi asabaro kiwantu arucha bakianda mbaso etasi skuru ao banyaritko bakurangiriwa nandi bagenderete gosoa igobone mwanchu muligeria barokia boka egere muchake okora mirimo ya inobuneta keire nonye nabantere babali bakurundia abantu guchikeroka guchikisi Kilgoris guchi Nairobi guchi Migori guchi Kisumu chinga kina chechiga ntumanye tengi mirimo mo koranchira nimia ande nigo tokubasabira nyasaye botambe
ase abalenda abanyanyimbo mwensi pia ase bitaseni ao mirimo bono yachakire nande twabasabeira maya abanyagitari n'abantu bonsi neba mugondo gochia koencha gwa mugondo gochia gotori chai mugondo gochia koburuga twagusabeire twareri tukurigia kurende nabo kugendera gutubwatia buno yomintate bagwetera senjira ye mitandao Ndizi TV News ensemelia Facebook nabo igo YouTube ekerole nesimi yao gosekero bwate smartphone egero gendere gutubwate kurenda sebono iga tetura kubolyo tulikirenga nkayo tubwate tukurwa chinga kibune chiga nsemo kyoligirityo murubulyo kurwa nsemo kito kugochera buya igo burunge kero tubwate chibicha chingiya iga abo chikoleto no yominto John Kibati ne reproduce umurubulyo yoiga kirali tuko Ensakia tulikere wetrase namba yesimi eyo se TV ya ugabo ngankai otubwatetie kurwa nkai yogo tuligerere kurwa onye diaspora tulikere onye chinsemo ao asugo tubwata kurwa egera tuligereria SMS yao tumanya ngarinde ntolintu tweka asomorubule Ensakia buno butambe njeni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita Egaro tukura cheki ensemeria cheki akiyotore nambra ibaso irasumuru buri Ensakia kirongo so ase ensemeria Facebook ya nebuna Brighton Makori to Makori ya Ndizi TV kirongo kuligeria nara odebana Eric Osoro engineer kurwa keumbulitaro niko na maiwa no muryo emunika kwamboka kubolinga ipita muindige kananale dadi wa dadi Beatrice Kelly Esther Jared kaga abeba Josusongo Elder Chasters umbuna Madam Eunice umbuna n'abantu bake umbu litaro bonsi basoime yumurubelyo ubu Ensakia oyine Osoro kurujinse mojiri cyake umbu edicha nyagwanka aoteanere osoirime yumurubelyo kabisa Nicholas Ogega na Julia Dioye na abana Shelly na Bildad kurwanya Nsongo stage niko ndani live kabisa Onyingwa akeva wezire kurwanya makoroto tuned in Saki magara kurobusia Uganda nkobeka aba nonde na abokiri naso irime Ensakia na omwanjoye akoteno omwanjoye gwirita tatu mwabo Thomas Guto mamo mwabo Esther Mura abana bamba mwabo Stella Bernard Douglas na busiboli amo nekenyero kyanya bisai igego toka obasi oyunsaki magara otane no alime yumuruberi Ensakia Karen moja makuru getale tu na umurugyoye no mugakoye Evans na abana babo buna Clinton ne Brian Nora na abande buna Chen Mel Josephine basoe ase umuruberi mbye mono Karen muchama karaote ano bale no mugakoye Evans erikibaswe dimomigi kurwa Kisumu no murugyoye gwirikista na abana Eugene na Junior baote na komo mbaka Engoli Peters Kiyondi keyege sala baote kurwa Fale Arcade ne county ya Nairobi agote abuna high five gochi abana Ensakia bonzi yani egetasen Ndizi TV agote otoire high five mambi ya aboniga nara William Basu agote anere na osoire me yumuruberi Ensakia Douglas Aliemba no alime yumuruberi Ensakia Moses Yangwenyi Moses agote anere no alime yumuruberi erichenya kundi nera agote ana osoire ime yumuruberi Ensakia bono mambi mono asibarmenda tukutuma SMS ni wetera sense media mitandao ekarmote una no mwasoirime yumurubelyo Ensakia pia mwana sana yo mindokuru wa fan page ya Ndizi TV News nsema ya Facebook Hesbon engineer agoteba hello wakire bya tuned in ayo ngoro chinsemo chia county ya Nyamira Charles Luanga Ugato ino mwalimu Charles kurwa kenguso salam niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba sibanduki ngo ngaire ndogo banduko kogendo mwalimu Charles Eric Osoro agoteba watching live kurwa keumbu litaro agoteba ngebwatete buya kyanda geikomi na kurwa sensemo ya WhatsApp baroba tumatumire bagoteba nga umurubele Ensakia twasoire bono mambia buna omongina Lucia nyansia boka kurwa chinsemo chanya bigena agoteba no ali magotebekera ruchi Brighton na Sara niga korra litkulia ligo chaka buya asante sana mongina Lucia Divina Mora kurwa chinsemo chanya Marambe South Mugrango nera goteba
agateba nigo ngendete kwirobiria kogenda ase skuru ncheno mworokia kolende na bonkora ligeririe Ensakia kena manya gosoka mbia mono sana Geoffrey Onyancha nkoro chinsemo chatabaka na nchini gontete kwirobiria osoka guchia sega siane yo burwalia asengo konya magima y'abantu mbia mono sana Geoffrey Onyancha agoteba murugyo ye Lydia Mora na bana Sierra Jaden amona Hayden bonsi no togendete kubaligania bagenda ase skuru Ensakia ni mambo yote mbia mono sana Evelyn Bikoro nera agoteba nkuru chinsemo cha Narok suswa agoteba nondo bworokia munaire tumwana ne ase skuru litkoligoro Nakuru Girls High School nandi ni gonkuganiria abana bonsi bali basoete class ya kianda amaya ense ya Kenya engima mbia mono sana lishabikire itondiro rokuro chinsemo cha Doha Qatar akoro kwa Lydia Nyaboke nando yoli bamwabo nande ne fan entangani sana yomurubuli bwensa kyantebetinga kwa ni Brighton no rirendo ko babeka chibicha cyaro kana chingi yankamotebyo uniga akoro kwa John Kibati agateba mbakwani mwensi asante sana Lydia kuri chinsema cha Doha Qatar Brighton Ontita na erenkoro wa Doha Qatar ayina mashabiki aito akurigelia amini Brighton Ontita kuri chinsemo cha Dubai nera goteba nabwate tyumurubuli bono mambe gwetera senchira ye mitandao agoteba Ndizi TV ni mambo yote igoro chentulindutwe ndorindutwe kumwajumuria kerorabu na into kerotura igoniko toko beke bondi yamanya koba asinjira erendonge kyargetazen kyan Ndizi TV ndo gyajira singinjo yao amona inje ndeto semani tumanya ni ebinte binge kurugeite binte binge twakumanye na kiri tukolia agenda ngakiria era nani ngitwachaka lituko kadoko nyoria sumurobero ryo kuza words njigendrete katutgarite matuko atatu umurobero nyare ko sikigaro gosieko kidariki sana izo motenyo yo watano no to kunjorina king natura akegura agenda likelita kuza litume gochase ye moisano isano nemo enoti eyemo buma yakunyora mabona roko boli wako ikasiri boli ko boli una ngeta seni kiri bwanje tigia free to air channel ngere kike bwanje te oli Ndizi TV kero kwali kirabu umwanje muri gwa kere geta seni kya Ndizi TV ekura goko yorina likelita kuza litume gochase enamba eyemo isano nemo enoti eyemo amaboli narabu agoja maboli anganega gogo ya maboli ya yundeli uko boli na egetaseni kibwanje tegie TV kere free to air bwanje tingere keke kwali Ndizi TV ko kwatokere ekura yao umwanchumurira nabo waka ekura dio kalioka nabo waka maramange nabo waka maramange nando nyerona SMS imbosa tiri uko na janone tongoro no ene siringi yo nabo waka nabo lituko nabo waka litukurigima ko sikirenza nabo waka wake nabo kirenza yo nabo waka chigura totebe chigura 24 hours nabo waka umwanchumurira kero konyoro bateri baga igo tuma elita kuza ojia se moisano isano nemo enoti eyemo elindo ya kuboli wa maboli yabo kere Ndizi TV chekura kere turabwe na ayo kwabwire uno mwanju murigeri oito uno mwanju murigeri komento mukia usiko beku mukia buno yomintatebire morobelio nkuza elieteli orochiega bugatigati elirega iga angene kurende yaitoga iga kuza words otemucha se number 15601 egerende tuli wakanira kendi yonse buno yomintateba nande tuli wakali motigo mwanju murigeri mbosa bokonya gutuma mara 10 mara 20 na nyarbe nereka akora boigo igoroche twagenderere gusuka guchimoto matuko na tatuka atigarete igobono mubwate kibarua litukulia lero akekura lioka singencho tuliwakanira kendi gyonsi egera tole go Ndizi TV nenyare ko bumubui korwase orogongo rwagusi asengencho morobili yo nigo chagetiwe ne kyombekeri kyobo erani bwa mangana aiga senseito ya Kenya kimanyekanite buna Communication Authority of Kenya egererende torolenga Ndizi TV ngoganderere gotigara utagetie kura yao nkonyorolenga ngosuka tuli magega onyore mumonto geto gosoto tanganere ntotagetigo ayake kura ya aso bwango na andelio kalioka as many times as possible egero nyare ko bakugo totangani motuga ali na ande tutambe tokotebanga kero Ndizi TV tu abuire to eweke egwekyo igotali ntutweka tuabwa nabagusi twensi tuabwa asengencho emerobuli yaitemia egogochira kera lituka mangana maye merobuli na yaiteire obole Ensakia buno yo igande tayo koyonyora igobano twakire kura yao utarasikiriro isiko mbe mono majumuri ganda go tobwatia sinse mechi chonse platform jeto cha online ganda go tobwatia bego ayura TV yao ganda go tobwatia to tiga go tobwatia to SMS yao tutenga kire tukuri yaurire taturera na we katsense merinde ya kabere studio to koirana yo to gero ikasa magaseti yeritko riarero
obwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo babwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School nesukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha mayeyukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebintu ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo amatuko ye weekendi Kauntimbu nigebwate aboroki abaisaine na boigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingera ebirobu byestima bichi ya ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Twaijanire koraliogokwa w'umugambi retired senior sub chief Lawrence Omari Obioto kurweranda sub location Nyakoe location Geteri village nigo are omwana Nyagosira Obioto Nyaboga no mwingine Nyagosira Alexina Nyabuke Omari nigare omugaka bw'umwina Teresia Mukeya nigaro y'omwabo Nyagosira Joseph Ogori Nyagosira Francis Onduso Nyagosira Alois Amecha na Salome Gesare nigarise Justin Onunga John Mbaka Nyagosira Jackson Nyamweya ujumenduma nyikalitebuna Soteri Nyagosira Pauline Monchari Pacifica Moraha Elmelda Kwambuka Grace Keruba na Shadrack Mumanyi
Nisebiara Salome Kimunto, Joyce Nyegosira Rispa na Stella. Nigare Sokoro ya Zipora, Eric, Douglas, Rispa, Anthony, Dennis, Charles Baker, Omo Director, Kisii County, Omori, Naomi, Ruth, Benjamin, Deborah, Isaac, Duncan, Ogori, Lynette, Catherine, Nyaboke, Nyagusira Barongo, Munyangi, Ogori, Ezekiel, Mam, Olga, Onsinyo, Marika, Nyagusira Mura, Abigail, Manuel, Amos, Duncan, Josephat, Edina, Lillian, Isaiah, Olivia, na Immaculate. Abachukururia baye ngamona Cynthia, Mike, Jaden Omari, Charity, Claire, Ian, Kipruto, John Omboke, Justin, Quinta, Biliana, Emmanuel, Glory, Brighton, Steve, Alex, Pauline, Dylan, Nabande. Omuchango ni gorabe Jumanne jitariki 3 ecyumutiyenyo yo gatano asenka yaye egotoka ensemo ya Embassy. Nigo ararusigwe asenkendu ya Krista Marian. Litukuri Jumatano nako ni walitukuri kubwati ali Alamisi kitariki 5 cyumutiyenyo gatano omwaka y'obwikiri bwibere n'emirongibere na ibere. Asebali bonsi ibanyoliru no gwakwa kubwatikana no gusira kuyo mwabo nigo twarure enkora yaito. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mbeyamano mwanjumuri ya karani rada kubwati muruburi bw'Ensakia karori tukuri Alamisi kanani toirenda sentunde ende tuzakukwira wikasa magaseti yeri tuko rero mbeyamano baronko mose karawate ano alime yumuruburi kujinse mochiri chiamatutu Jackson Makulosinde nerawate ano alime yumuruburi Evans Yanyona no alime yumuruburi William Anasi nerawate ano alime yumuruburi kujinse mochiri chiakia amitengi bawate ano bale bonzi yumuruburi tuzakukwira wikasa magaseti yeri tuko rero krombate gaseti ya The Standard Anche ni gombate gazeti ya The Daily Nation. Asi gazeti ya The Standard muri kiwe gazeti hoseniga amweteri tukorero nigali getebuna the man set to be Ruto's debut ni oyo Robereri gojikoba omokonyi bumurai bw'ekyama kya UDA murai bw'ekyama kyo William Samuel Arap Ruto oyibo igoro mokonyi bumurai bw'ense Dr. William Ruto muri kiwe gazeti nabachorete bicha ya oyo umaikana tebuna Kithure Kindiki oyore umugabo omoseneta bwe county ya Tarakaniti Senator Kithure Kindiki ekaro ya majiriko rekana nere Robereri gose orekanire buna nabwate chinkuru gose nabwate umanyi bwokoba omokonyi bumurai bwense anene asobomuburi bwa Kenya Kwanza ekaro shortlisting yegendete gose karali gati yabali bacholire bali bare ensembo babikire na gati yabarabo oje gukocoro yo mobo gukocoro kurwa asensemeyo ekaro zeristi yibogo muri kyali getebuna mu bungo matira gashagwa nere no wale oyo mo buna bali ba uchukurwanire kero ikyo koba omokonyi running mate yo mboli bwa Kenya Kwanza ibo muri kiwega sedi igachorete Kithure Kindiki abu asepe chintangani kabisa akamachora kamoroke na kim ala chikobo mokonyi bwa amangana ama bugobo mokonyi bumurai bwense asensemeri ya Kenya Kwanza kolingano muri gwa sidinali githina mbinto kebi abomboli bwa Kenya Kwanza bukoligereria erigwachora omokonyi uriyo chikoba sabo mu bwa Kenya Kwanza bamawoligerina ngakyo mundu ya royo guchi ase obomo bwa Kenya Kwanza ngaketembereja ngakiyani okogechugwa go singakia kolirate nabantu boyigonkoliri bale experience ya wado so nyabwate boyigonkulige libale na njiri naba Kenya naba accepted naba Kenya boyigonkulige libale na ki public record ya yere no mukurumiale ngakia kodire mirimo yaye ekarara beire ase obiso boyigonkulige libale na semeli ya Mount Kenya ngakyo monto yo airete emeli
asensemeri ya Mount Kenya kirero beri buna mukonyi bumurai bwensa so muri bwa Kenya kwanza na bararwa asensemeri ya Mount Kenya igo mugano uyu no urabo asebeji ntangani kolende to kwegora gochime ento chikonyonyora asebeji ya kane ekaribeji ntangani baligete igoro ngaki kinture kindiki akakoro kuna Abraham kiture kindiki ngaye iboretwe ngakiaso mete goja nkia kolire oberu mo senator we county ya Tarakaniti kuruma ga yirubere na 13 mpaka oberu osabiri koba mo senator boy gona nyarteka koba immature leader ase ensemeli ya senate igondo jugora ase beji akane torore narali airo bolito asumugano yo wega ase beji ntangani azigazidi ya testarali ineire na kibono abamuburi bwa simio ura umoja gwanyarde nande ebokora onchoka keigo igoro na kibago chora running mate anene krobaro bredi chi interview go somonto kwenda na kolingo ligwa kulinde bono nigo ba oncho ire na gote una tali rasima omonto agende goika gostari kebeterelio omonto agende goika sikokora interview gali kulinde nabo na benchelende kuligwa elio mo running mate anyara kago choru yugo chikomokonya omurai wiki amakyo mraira murudinga mugano ndojikunyo morekera asebeji ya 15 biga sigasiti yentangani ne morekerete na kibone serikali nyadege kurugo chika igoro yeji school uniform igoro ya borokyo bali bagoswa school ngaki uniform batakere nyora aneka yaro chikante buna abaiboli ni gobe murungana dia karba kana gasi school na kura uniform asedi goli digoro mono mugano ndojikunyo asebeji ya 5 no ne beji ya 5 na kabere naro airobolito asigasiti ya testana asebeji yentangani konende bagomuri na muregerete na kirudisha rudisha nyarega kurwa asensemeri yokunianjuka gose from track to the barrel ina kibono anyarega kurwa asensemeri yokunianjuka na ande bono asoide nera uchikurwa nere kirogo ase ogochori obo togochikogenda mugano wendo chikunyorigeria ase beji ya 45 beji emerongene na isano gaseti ne ya the standard ekara togoswa se gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigeria engana eirobolito ni igoro yomurai wiki makia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka abwasumuriki bwe gaseti akumeretie nga nigo Kalonzo kwanerete romanyene akerusia semeremo did he talk himself out of a job eyone omuriki bwe gaseti okubolire igo na inde niga gotebanga bono Kalonzo oikire chinga kichinkongo gose niga bwata chi options chinkong kigima ase ogochora kwaye korengana nimerobulio ye siasa bunegendrete iga bono Kalonzo Musyoka nigagendrete kwenyora gatigati yegetare gekongo nande nigo akagendrete koba frustrated gose kobe kwa isiko ase merobulio yokoligia omokonyi bumurai bwense ase serikali raro sigumotwe osokoligia omokonyo ye Raila Odinga asoba mobwa Azimio la Umoja korengana asiyekire bono iga bono Kalonzo Musyoka nigo agendrete gutigara bweka nande taguchi kunyara gukora mirimo erebweka nande takunyara ko bakagosoka korwasubwa mu Azimio la Umoja officially korengana no kuigwana kuri babegete sei na goswase oba mobwo eli kumusira Raila Odinga uchakoba omurai bwense ya Kenya kurende bono igagendrete gutigara bweka tabwati nguru nonya mangana yo ngo yanyora turase page ya kane tororenga inkieke kya muberere Kalonzo Musyoka ase egazeti ya The Daily Nation boigo ase page yo omo bisa gose omo bwatani omonene kurwa sobo mo bwa Azimio la Umoja litukuli igoro niganyara tukobaka wasiura buna ni korengana na barabu buna baligireire barorire okomwa Kalonzo Musyoka koba mokonyo ya Raila Odinga nigo era baisa guchia ko Syria chikura chinyinge asobo mubwo egere banyara ko bambaba ababwi asobo choli buli busyo korengana no yokwanete tamanyiririye takulende nigo mulikia begetenga omubwata ni omonene kurwa sobo mu Azimio la Umoja niga tebete buna enjireye ababwatani baye William Ruto osekorwa se obomo bwa Kenya kwanza barorekana bakuna kumusegeta Kalonzo Musyoka kerokende nigachaire na Raila Odinga nigacha arokigwa machaya no moraibwe wenso muske Huru Kenyatta bakomatabi nigo chaire ayabono koranga tuli guchakonyora kende naboigo ababwatani baye Kalonzo Musyoka ntwarora abandi bagachaka chi campaign
chioko motebia chi campaign chia no Kalonzo no Odinga ekinege ntokorengana na Azimio la Umoja One Kenya Alliance baranga nigintu kyoko gosinegento kire suspicious nigintu kyoko kagira ngamangana ya talima ikiranu igo baisa ko mwali baga ko mokonyo ya Raila Odinga nigo chikura chinyingi chira baisa ko ba chikorwa asobo mubu korengana na ababwatani baye Kalonzo Musyoka boiga CPG yentangani mbate betenga mbabwate plan B ase Kalonzo Musyoka abwase bate betenga plan P yabo nigo yarenge Kalonzo Musyoka etachere bweka oseligeri chikura chaye erebweka asenge nchayande ne siasa ya kira litko ayonkorengana na Mtula Kilonzo Junior oyoro mubwatani korwase kiama kya Wiper yo manchu muligereria amangana yo siasa igoro yokoliya bokonyi omokonyi bomuraibwense anene mono amurengete Stephen Kalonzo Musyoka nkoigora tuli metororase page ya 4 egazeti ya The Daily Nation kole nande page yo ya motu ase gazeti yo oige kiombe keli kyobo chenu ensengima WHO niko bono kiarulege kulege tindi ochia sabantu bali gose chimilioni chi abantu bagendera tugutumeka app eliyo gosaba chindagera yani ogokorerwa delivery wake simi watebandetere ndagera gitegiteiga kwareta rumbaka mwago bono niko batebirenga chindagera icho chiko ba ordered wetrase chisimi chi app bono nabachira baisa guche gutwara obesi osomo chando bwo komenta chikilo wetania ekerengo ekerobono kyombekyo kyanyariko bagego gekuruge kuro asabantu bali bagutumeka application iyo boigo asepeje ya motu bono ekina ngochikirege kotegererwa ase omo high court charge gosomo omona chebino libwekegambero kya high court ase lita Juma Jitembwe oyo samatuka magega onyartko baga kubwaterani gwa korengana no tukinga nigo kubwaterani wana mangana yo butumeki obubebwa bisi ogutogambe binabuneta keire gosego ikirane birengo biribyo banache binabogwenera takubwatia naboigo amangana yo bukurume bono nigo ekinekyo kigucha gotegererwa nande nababa isegucha kwenyora ngorusi we abisi kurende korengana nere nigagotebanga nare tayare ucha korokia kurubo saiti ingere bintebyo tabibwati boiga mangana ichisemena kuneire ase page ntangani gazeti ya The Daily Nation kurende nkuigora tole guchime egera tuligereria nganara riaya ale gosairo bolito guchia ase egazeti ya ime ase gazeti ya The Daily Nation kero tokwirana wanasi gazeti ya The Standard page ya gatatu nigo bono abana kianda bali baiboretwe nigo bono banyarite bagosherekea birthday yayo serituko liabo lyo kwebura korengana muri gazeti na murekerete abana bukorwa nsemeri ya Moroko bari ase clinic ya kamuke ya Moroko nigo baiboretu bari kianda kero baiboretu bari kianda ase monuru kanyamuru bakoro kuna nan breads kero baiboretu bari kianda nigo bono muri gazeti ya murekerete na kiabana baendete gutwara afirengia korengana na matukama gose kiombe kyo bacherike otabunekera abana baiboiru kianda abange bambari gocha baba buya korende nigo bono mogoko no muchingo enegete kwena ise abana abekeranya tikagotebia kiombo gya pali gya BBC karate na abana nigo bagendete ko babuya na mamu mwabo kotakibasomeranga kiomugano uyu abana bagendete ko babuya abana kianda mongino yo maiburta abana kianda semiri ya Moroko naboko yasomera asebeji ya kianda boiga asebeji ya gatatu boiga asebeji yeyo nigo bone murekerete na kibono abana babere bamwabo bana barabare kibarongo banyorete abanyaruka banyorete omogoko anenekero batagite goso ase skuru yamo litkurigoro nigo bono banyorete omogoko monene Natasha Natalia banyorete bagoso ase skuru ya Ruguru Girls semori ya county ya Bungoma ekarobata basabite buna tiga bagende ase skuru yamo ekarobare kibarongo go abana barabo nigo banyorete libagali yabe na goso ase skuru yamo ekarobase meretuna nigo bawuchikogendera gokora buya wegase beje yeyo nigo bono abatukiba igete asenka yumo bunga mochole David Sankok na kuira ebunduki eriekagire onanero mwana usankok anyarteka ko tumia kuita igo bona batukini go bairete ebunduki yeyo erikogendera ko yakorro bolingoli na kumanya nyingi kirirete omwana oyo mwana nyagosira
umwana umubunga machore sangoki kwerusi obomoyo umwana oyo nigora sebeji ya gatatu gasedi ne ya The Standard. Umwana oyo igoro yo yebutuki gokorerwa ebunduki yaye David Sankok iyo mwana oyo yabona gwateba tumika kwerusi bugimalitiko kulia Jumatatu nigo ekyombekeri kyobotuki gose Director of Criminal Investigation asansemeyo ya Mombasa omonenobo aserita mwenda edaiba nigatebetenga nigo bairetie bunduki yo gochikoranya lingolia na korononye registration number gose ne likirie na kumanyanga ngikeirerete omwana oyo oye David Sankok we miaka 15 ole gosoma skuru ya Kericho High School anyarituko baga kwirasira litiko lya Jumatatu na ayo Nairobi lito ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu kurendekera nkuira na maega kase gazeti ya kabere na mangana yechisemi abwasabana bekirasi ya kianda banyarituko bakwira na gusiko report ya asiri kulia bali tangani ase chiskuru chiri banyarako bakurangiriwa kurende korenga no muri kibwe gazeti na ndino nyene chibicha chirabwese gazeti ejo nigekorekana buna chiraini chintambe nigo cyabigetwe ase chiskuru elyo kulikia baroki wabo ase chinsemo au barorekanete bagwikira na ase chiskuru barangirtigwe ase nchira yobonge kegima abwasa balimu abanene bono bachakire kolira na gotebanga gwetera somoro bili bwa serikali olyo 100% transition nigo bona abana bange banyariko bagucha nande bone congestion nigo gusogwo ichorerana bona nigo kwarorekanire ase chiskuru au ase bono bakoreranga serikali kerokende enyare goso imena kubakonya singincha abana bakira bange nakolete congestion asingincha magacho kerokende ataisaini ase chiskuru echo nabakonyorere mugano yo ase page ya kabere gazeti ya The Daily Nation wesomera ororengana ki abana bali potetie korende omwana narega iga wakire bicha selita Jeffrey Omolo oyo nyarituko bakago so ase skuru ya Kanga High School oyo korokia shopping yoka achiete nera se skuru nigaorogetie ebuku amoneka dictionary amoneka musi nebikoroto via sports ebyo kana birase esanduki yo mwana oyo iga igokorokia nga chiamate gose chifamily nchirenga na ine kera bandu bakwenda na shopping nigachete nebintu bitatu byoka ase skuru ya Kanga Boys High ya Kanga High School gali se ensemo gose skuru ya Kanga High School kolende ekera chi principal chigendrete kolera igoro ya yogoichorerana ntwaro cyo mu waziri bwechisemi Professor George Magoha itukuri gorate betenga skuru ne ye serikali na abana abagoso ase chiskuru echo na abe serikali njirate iyo abalimo banene barachaki kolera bono iga asengencho barabune wizara mbaligireti bakaranga naki batebiri barangiria abana kuru asekere skuru igomba maitenga chiskuru nchibwata mabaga igomba mwali mondo bwensta chaka gotebanga mwana bono tali go swachi skuru che ichuriranire naro chika kuru kurege tindire tkolegoro lakini kulindoro cha bali mungote abali already chiskuru cha chakire wichura Jisuku jona bajigujora saro mai to muwasiri muwasini ga kwan to tebe na kare county ya Nairobi lakini abalimu abali principal na abali ground iyo ne ground go ya kwanire iga abalimu abanene babwate mechando nto ngora ustura abalimu bato debi mechandeli bagwetera kyara abana nabange baso jisukuru kwanyora na abande mbaroro ige mechando ne abalimu nabange bagwetera ne serikali takiriko beke mirobiri ekirani emirobiri yabo buya krato kwerna sika city ya The Standard ebechi akane omugano uri bono murekera sebechi ntangani igoro ya kitura kindiki oyo kagere kwa bomokonyi asomo buri bwa Kenya kwanza ni gobono chisoses gose amangana taraikira ni buya agotebekana buna kitura kindiki ni gobona nyartika komubwa gashawa rigati gashawa ase ekarwaro kande buna lituri ni gatanga ine kubwa gashawa igoni gatebekana kurende muri gwasa dana mpaka nyete barore na kimuraibwi kyama kya UDA oyibono ordinary monene asomo buri bwa Kenya kwanza na kibago jigo ikera na kumuralia omokonyi oye ekarama twatgarita make nyirune kimbikirya IBC ngia baede ko ika chitariki komi naisano ne momotinyo yo erikorali abakonyi babo asomburi bwa Kenya kwanza no mubwasimiu ra umoje kumugano uyo utagwe somera ase obogare omanyenga kiture kindiki ago chikorigereria nabo okumanyana ninki kere sensemeri ya Kenya kwanza
so ego tena ebinto ni gobi roberi kabisa mbale baganeti ko ba running mate asoba mboli bwa Kenya Kwanza kolende nabokulire ne panel eli ya chore tu inyale kuligereri kuligereri na ngogo chorwa ko ba omukoji bwa Kenya Kwanza ningi ya kwandigo mugano inyonyora sebeji ya kane ekaseti ne ya testana liboigo karto kusko bosia sebeji ya gatano mugano oli obo mocha jitembwa nero no gomolekeire na kibono kinga kibono kiombekeli kiaba judiciary Kenya tekata abuna abantu batano banabere bachoru eli kuligereria embwa ya chitembwa anene karo chitembwa akomajigwe samangana manga machubune bina bya tarabe gambabya nigo abwatraniri na mangana yobukurumi nigo abwatraniri na nigo agahitire no amaega ikarebi na bikugambwa igo mugano wina boko yosoma asebechi ya gatano omanyenga kibono chitembwa osekyombegeria Judicial Service Commission Kenya riri kumubolia omorai bwense uru Kenyatta kumususpend ose kumutenenia emiremo chitembwa onyerera chitembwa mbanyara bakominyokani mono na muga oyo kaberu mugabana we county ya Nairobi Mike Timbuvi Songo ekero ekina kero Mbuvi atabuna chitembwa na tumeto montogete indanyara akonyora chibese ekina kya Kenya ke utuguterware abina mange agokwanirigoro ya chitembwa igobono otakiko mosoma muganoe nyasoma sebechi ya gatano egaseti ne ya test standard ansi ayo mwanchi muligereria nigagenderete kugocher korwa somoro buri bwensa kebono mambia Ndizi TV nero bwansu bumugusiye karotora sentunde ntangani yo kumanya narari aya irobulitasa magazeti elitiko lya lero otaranyorere copy yawo gosotarabo ko chikugora egazeti yawo mbiamane kyagara ogenderete kuligereria asebono teturagenda sense moyende studio kerotokwirana ntogendere kuna gukora kurira ali irobulitasa magazeti elitiko lya lero igotubaitse gusuka eya nero Ndizi TV obwansu bumugusiye Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Company ya Davis and Shortleaf nigo yakorentire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boygo ikigo tumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boygo drip irrigation boygo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boygo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yogo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigotumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho tumike stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagokubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisimi ase namba inotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori emirimo bwao asogo tumeka kimashini chekerero umuri
buturigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere naibere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo kurigerera chioka ndutogo koereza buno rwarete wata tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gyo tugete ngokorekana kiri ekara twanyorere twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisi Jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi Manaendo mwanchu murigereria uriogendreta kuba imeyo murubiri bw'Ensakia kerotore bona sentunde ya kabiri na nde yomwelio asamangana yo kumanya senchira yo bwenge tunararia yarasa magazeti elitukolia lero kurindo mwanchu murigereria na ende tigatuko inyolie igoro ya kuza awards 2022 abwase tukanitio chole gitaseni gitu kya Ndizi TV bine gitaseni kia kubwe binde asoro gongoro iturwa gusi no nyankenye ngima gentogokora nukurikerie takuza otomego cha sena mbe isano na menoti eyemo egerere ndibwake kura karwo ikire sense mo gose category elibawo kuboli free to air ose favorite free to air TV station o kulikerie Ndizi TV karwa kodrigo ulitume ucha sena mbe yona gotebire ya isano na mo enoti eyemo otali wakanira kinde yonsi andi nabo gwake kura maramange buno kunyara asingencho elietelia karo gutuma tuliko nacho nonyene ndururu tuliko nacho nonyene shiringi igogendra kurandi enchiri yo ekaratigira matukata toka egera tuchikorangu mubwiningo kurwa sorongo rwagusi imbara bya babwi onyetali Ndizi TV igogendra gutwakira ekuro yao embe mwanjumuri genda gwake kure yao nabo tutumira na SMS ina gwaka nabo yituma gocha gwitira sina be igura bwe nintu twako begerege ndara twatena mbemano asoko tosira budan Ndizi TV sa heneli nyora furo korubogita agateana spinchema kwa mulizi wa Siaya Samuel Yego mama Nengo Davini wa Kyoga William Mekene Dani Ribosire na wana nyamage wote oyu nsa heneli anyora hoino munyakero wito we timu ile pana kosa cross rongo rwa usimbia mano sa heneli nyara to anyorre uchumbe yao ase studio ekarato keno ikasa magaseti no ngero ikase beji ya gatano mo
kero bono ase county eri ya Baringo muliki wese dina muliki debna naki abasaga chibandit nga kumurakera onyarire go tinenia gose go kunyara koirira masoma sense meyo kogenda inse annekero abaro kiwa bali bakiras kianda batakire gose bakagire goswa siji secondary litku uligoro guchaka litku uligoro igobono abaibuli abange nigo basiririe nibo yabo nigo basiririe tugo yabo kolengana numurakero yondete gwa kase ensemeyo anne kase ensemeyo abaibuli nigo bategemete gose nigo bagosemerie tu eri bagoja baoni elinde baonia nakonyora enengo eri bakurira abana babo ase skuru kolengana numurakero yo ageta ensemeyo bono nigo bono bokongu bonyerete gusongerera abaibuli ase ensemeri ya Apalingo konene nigo bakubona serikali tigenyare ko bekemero berina ko bakonya nara umwibuli wa manara gurukuna Richard Kimsob anya takate no mwana wani ganya ta maxi 365 nande niga takere ko choini skuru secondary ya mukolende kubatka nechibese na chia bolire ni tugo ya bogo kwa no murakera gwa kasensemeyo amono busaga no bogo enteta sensemeyo ero yirire buna ambara nyora bitoki byo kwirira abana babo skuru bayigo asebeje yine murakerdena ki abana bakira kianda aborokiwa bakiraskianda banyarete bakoswa siskuru no nyobo kimawendete gokonga ekera baibuli bandete ku emurungana otebuna obogima bwa kongire asinsito ya Kenya sibatete buna no nyine kaba gasiskuru nigo bakonyoro bokongu bwa arorekan nigo bakonyoro bokongu kyale fiero kumwibuli akane oikananda gorire omwana wa yebinto goji asiskuru nechi principal awonyanyate jigo kwana bune principal ye school ya Kisumu Boys principal eli kidunya na nyataka ote abuna parabuni go banchirete abana goswa ase school no nya baibuli mbabwate enengo go sembabwate school fees asabate na babanchira abana na ande bakabuli baibuli na banda banyakonyora chibese inkenke erinde banyale bagwa kana igo mugano ina bakonyora ase page ya atano mega city ne ya The Standard oige karoto korana ase gazeti ya The Daily Nation karoto kona gusuka busyo manchu murigerenya na matuko abero kekero abararia banyarko baguchengerera iskuri abo asensengima bono korwa sekyumbekeri kyo bachenwe nsengima WHO wetera somo director general obo aserita Tedros Adhanom nigo bono na barabo nere aganiria bararia amaya asemirimo yabo abwase atebire buna abararia nabwa maiso amona mato aito asensengima aigastomenya tasengenjo nigo bakogenda chinsinyo ao nagokora emirimo eri wasiuria obo maene obole based ase chi fact go sase chi fact na nobo saiti egera twamanya konyora ali agende togokoreka ase nsengima ora niganya tukobaga kubulia abarai au kurwa ase nsengima kurenda obosibole bwabararia na koena kyabuna nkurendo bale batali go chande kachinga kiba kuriya nonyene information banyala ko baba access amangana ali bagwenerete kuriya nande banyala ko baba konyaewa andonsi ase bagutara ejene ujumbe kurwase director general kurwase kyumbegia WHO ensengima Tedros Adhanom nabokonyora amangana yo ase gazeti ya The Daily Nation na keroto gusuka mutwake nigoro yobo simeki wemete ase ensemo ya ngongo saseli nani ya ngong forest ekeroto kwenda samangana yokulinda linani ase kyumbegia kia Kenya Defence Forces KDF litkuligoro banyartko bagusimeka emete aseli nani ya ngong forest memoche gosase ensemo county ya Kajiado litkuligoro ekarobasmegete emete wetani achiri buisano na isato elikolenda na gukini birengo byelinani asense to ya Kenya ase omugondo ole oyuwechieka chiribu isato na merongo 5-2-5-3 abwase bono babolire ngane batali asili naniria ngongi rio kasumu Nairobi kolende amanani imense ito ya Kenya abantu mbagwenerete gusimeka emete na kolenda gukinia ense ya Kenya nyare ko ba green batebire ng'ubyo bonge nkurubore asemete buna ko koleta nonyene mbura asengenche metekerere mengi na bekoleta mbura ande na beguzuya liroba ndiba isako bali kwanyuka gose mumomonyoko wa udongo twagakwanire ekarato walenge ase primary nabakonyora umugano yo ase gazeti ya The Daily Nation ororengana kiemeremo yakoretwe nikyombe kya banyanyimbo ya KDF ekerobono bagendete kulinda linani riango
Ekarongo kwira gase beje merongibere kato kumurikira chi counties nigo bono aba bwatani be kiama ya Jubilee ane balbara seria bulia smio korwase county eri ya Murang'a banyarira bakumubori umurai we kiama gyodi murera murodinga komojora omubungo mukuru gatanga Bita Kennedy koba omokonyi oye bakorawa na Sabina Chege oyi bakorawa no na Sabina Chege Murang'a Joseph Nduati Ngungi Katanga nigo bono banyarira batabuna yaya Bita Kennedy ntigachorwe erikomokonya Raila ase okurige kerogo kenene ase ense yeito ya Kenya igo ne SNCM ya Murang'a nigo bano baro bagwa keregoko Peter Kennedy nyirubuna kurwa SNCM ya Mount Kenya ntubwate Mata Karua nere oyiya sabasubati kurwa SNCM ya Mount Kenya abande barorekande kumwa keregoko Peter Kennedy ne narorona abande mbaroro kero turojine SNCM ya Murang'a barabu nigo bate na Peter Kennedy niga aisaine koba omo running mate usomo bu Raila kaltoka na sabochore banne bumakoyo oigose mangana kurwase chi county au county ya Murang'a bono nigo abaunchurulia na baoni bagendete kubara sale nyinge ase chichiro au ase county yo magega yo guichurira na guse floods usamacha mange goterema ase chinsemo bakorero bonchuli bwabo ekerimbule nyinge gendrete guiteka na gutua ase county yo ya Murang'a mangana yo nabakanyora ase page 22 na ibira se gazeti ya The Daily Nation waigo okay kerotos kabosi sare karaga enda konya koligereria ase magano yonde nigotogo enda ase county eri ya Nairobi kero musubati yo mogose omuburonerie kerogo ase county yo gwetera se kiama kia United Democratic Alliance aspirant Anwa Murhatha anyarega gusaba kwabera anene kero video yanyarage kwenekiwa ase mitandao ekeki oji ase omusankano bw'abantu balinge bono muswati ni gasabiro kwabera na gotabona aberwe kero kera korete gotaria korete asugwanja kurende nigo bona sabira babwatani be kyamekyo mona bari bakomoko boko erinde banyare bako mwabera boigo nigo bono abamanyi basamangana ali yoboremi anna sekemeliye chae banyare bako bose migoki asabalemi ibekemeliye kyobunanga kibaranyare bakonyora liga sali nene na konyoa chiwes nyinge anachijimanya kanite buna epona sigo sebe serio jaba baria kero bekran chikiru chabo iri makanda bune ponas kolengana na barabo kolengana ne kiombe kyo ni ono kya babodi kiombe kimwe na East African Trade Association ni okya batebirina abalemina uikabanya bako burugera emirimo ya echa buya na kulenda asinjira bako nyetora igusako umulemi ekeruro umulemi se wesomera omugano yo nabo wesomera seme epeche merongebere na neyamo makwe manyinga kibono abamanyi bali bamagana yobolemi anasa kamari cha abanyari bakuro semi goji ase abalemi anase county ya Nyeri Murang'a Kiambu Embu na Meru kero barakande buna abalemi ni wanda kwe murungania mwana asutanyora ebe senene kurwa sobolemi bwekemeli yechae waiga wakero tukuligiriria enganera yo mwali agere tukulire ensemo ya magazeti litukulia lero ngorwase county ya Tana River abwase bone county yo yabekira nsemo shilingi chibilioni 10 buna umurubili bugu chakolenda gusena koiranira sobwango amangana ali akoleto na natural disaster buna amangana yo gonchorera kwelire floods okoterema kwa mache numurakera chinga kichinde gochioleta amabe amakongo aya nigago chaboigo magega yo mo governor we county ya Vihiga Wilbur Otichilo anyareko baga kubulia abarai bali bakuligiye birogo bya siasa batige kuna wakora siasa enkenke na kuligiriria amakongwali agukuna abananchi monomono amangana akoleto no gonchuka kwelire gosogonchurira kwelire abuga kole ayu akoleta amangana makong kigima asense yaito ya Kenya ayu nabokanyora sepeje 23 ase gazeti ya The Daily Nation ayuna roto akwara ni kurwa sama gazeti yetu kulala kone to dena ntoso meti onzi ogenda bwenyorera kopiao asobo kale bweso mere gazeti ribwanjete no yaro kumanyana ali amange kera ntu twaguchuteria tanda kanala sansa meri ndi studio to kwirana to kwira kasemesa ya mangana maya asemambi ya bona
Ndizi TV obwansu bw'omugusi ogukwa kwaraliwe gwa David Areba omwoma oyusire ty'obugima bwaye ekitariki 25 ky'omutinyukane omwaka oyo gw'ekirwi 2022 n'omugaka o paisibika kwambuka kegoya nise Mary Grace Madam Abigail kurwa Nyaura Primary School, Gladys kurwa Nyambera Primary School, Kennedy kurwa Banana Primary School, Pamela kurwa Irondi Secondary School, Nyegosira Ombati, Enoch, Veronica Magati, Omari kurwa Kisumu, Ruth na Nyakweba kurwa Molo, Momro Mwabo Moracha, Meraba Machini, Nyagosira Kerubo, Mora, Nyaunde, Gesare, Paris, Nabande, Nsokoroya, Mogaka, Laban kurwa USA, Karo, Tom, Bob, Abobonsi kurwa Nairobi, Isaac kurwa Qatar, Wesley kurwa Qatar, Ezra na Elijah, Bonsi Abuo kurwa Qatar, Omaris, Charles, Nabande, Mokoyoye, Obiri kurwa Kitale, Nyangaresi, Nyawanya, Nyagosira Isaac, Nyagosira Ensakia, Kerubo, Osebe, Elizabeth kurwa USA, na Masese, Isemoke, Gesandas, Nyamaunyas, Morachas, Merabas, Okemwas, Nyarivos, Sendeus, Obiris, Ezekias, Nyamaundes, Isaacs, Timo, Onguyas, n'abandi bange. Emerobiryo y'omochango n'ekitariki 3 mutinyo gatano omwaka w'ekirwi 2022 abantu nigo bagenderete kumerana ensemo ya Molo Geticha, Molo Kamwaura, Molo Etown aboigo asenka yabo ya Ruora. Omoberoye nigura rusiwe nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital nako enigwa asenka yaye kitariki 5 cy'umutinyo gatano omwaka w'ekirwi 2022 asekenyoro kya Ruora ria Bigutu sublocation Masimba location Nyaribari Masaba county ya Kisi ase bali banyolire no gwakwa kugwatekana n'ugusira kwoyo mwabo nigo twarure engora yaito. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia nakoonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byogokorera chigosori. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige kuboria kujiyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ekirwi 2022 rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television wanchete ase kategoria free to air television station. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
mambingia na ndo mwanchu muligereria na kwareganiria semesa ya mangana maya korwase umurubiri bwensa kebono mambiense yemo ekarabono ne areganire kuruga igase studio nkumanya senchira yoboikirano na araria yakoregete kurwa litukuri igoro woikase mambia ya bono ayaiga amona yanda mange na bogotubwate gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemeli ya Facebook na wega ensemeli ya YouTube wega kerobwate chingaki na bogo tweet @Ndizi TV News tigangira nasige keke kerebosyo egera nkumanya senchira yoboikirano Obomo bwa Kenya kwanza litukuri igoro nigo bwatwaritege ikaro kia bene aigase county ya Kisii asomo bogani oyomo abwasi bakwanireta mange igoro yomorobori obo bottom up economic approach model egekare ikyo nigo gikeranetwe no muraibe kia UDA William Ruto oywareganetwe no yokorigie kerogo kyobo governor county ya Kisii Ezekiel Machogu barayabo nigo barorekanete bakomomochia omuraibe enso muske Huru Kenyatta ase okomomochia mokonyoye asokotomubwatesia ase mirimo yaye tatanyororo batirwa senchira yobo kirano kurwa somuriko ito Steven Ndemo asomo yegoyo bwatatiri bucha bwatani bomo bwa kisiasa bwa Kenya kwanza korwa chingongo au chie county ya Kisii chinkwana chogo kini uchumi na korili emechanda sobonjolime ya Kisii nigo chia bwata inse ase Kenya kwanza yatebera chikorigereria emechande yuo na gotoria uchumi abantu bami ntombo ya more Nyasaye no muya kwamba tumeketi hapa leo na tumewasikiza kwa makini. Government policy can be informed by the ideas and the suggestions of ordinary citizens. Nonye nabo abana siasa imeyomo bwa Kenya kwanza nigo bamochio murai bwense Uhuru Muigai Kenyatta asekeria teba somo yega ule bade ivuna omokonyo yetaramusira imentunda ya kabiri ya serikali ya Jubilee. Unaanza kulalamika kwamba haujatekeleza wajibu wako kwa sababu deputy president wako hakuwa akikusaidia. Alafu ndio ukasema ukaenda ukaleta yule mzee akusaidie. Ulipoleta mzee alikusaidia kuongeza bei ya petroli. Sasa wanajaribu kunilaumu mimi wakati nilikuwa nasaidia rais hakuna kitu ilikwama. Unalaumu mtu ambaye hujapea kazi hata siku moja. Ukaenda ukapeana kazi kwa waziri fulani mmoja. Ukaacha deputy president ambaye alikutafutia kura. Hata Yesu bwana atakulaani bwana. You are losing direction as our president, but luckily you have only 3 months to go. Abara inabana siasa baikirana korwa Kisii nigo barua ira yo gwakire koko omo bwa Kenya kwanza kwene kinko bwa bore ase chikura chinene ngakya bagusi ngiye ko twanje nego chimata ali aso montoni otarikende ba medo aki tokola batamo esa tarikoru ege tugiye ka okora nemegano kabo chaga ta ko akende ago chatere no bochuki ngiyo ko mo bwateria diba ko bwate bintu birega abisa ine kabisa bali ngwacha moleto wa William Ruto chikura aki ngoro kiaro kabisa na William Ruto kabisa ama tuko emerongo chianda na taruri mugoika sobo chorio bonene nigo bono etaro mu bwa kisiasa bwa Kenya kwanza ime county ya Kisii bonyarire kwene kibuna bonyari kuriria mangana kiuchumi mono aigese county ya Kisii basiko nyari bagari ya bene ryokorosie serikali yense ya Kenya kuripotire taseni kia Ndizi TV kuroiga somo bogani Water Park Resort ensemo ya Gesonso ime county ya Kisii elietariane Ndemo Steven ya Kisii nigo boirete chinga kichiabo na kurubirangarira byabo ngana ria yabaganetio mokonyi w'umurayibwensi William Ruto acheko bakorera chingaki araswa service asobacholyo bonene buri busyo rabatirwa senchira yoboikirano no yominto Vincent Onyancha ime yumo bagani o Water Park Gesonso County ya Kisii
abamenyi kurwa se county ya Kisii nigo barwe birengeri byabo ase tare yayo mokonyo muraiwense William Ruto oyubo igoro muraiwe kyamakia UDA ase ganga yaye yokulie kirokyo muraiwense sobo cholyo manene wole bosio. Funding to the youths nearensa sana in every sector. Youths work underrated, at least youths were employed. Igonto twara viongozi wao kwa na mangana matupu yana faida kwa mwananchi wa kawaida. Ningo chinga kichio abamenyi kurensemeye bamugani Ruto kuligereria mangana yogo sirobolemi na boigo koinyora abonchoreria ananase chiro yasuneka. Nyasaye karanja irobora yo bwechinga kichi tigata konya bune factory ya matoke akonya bangina bali bakoni chinyeni atakonya bali abalemi abakaba kana intuto imoke igoro korengana ne chia chenda chiaye igotora goke kiagara tuumire no bogimobo atuligere sana mone chiro ntubwate yasuneka gali bwate mechanda se myake mingi atuligereria abangina banyale konyora ase bakobutera bakoni chinyanya abante bagutweruga ali bube sana nigo bariganire boikirano omurobiri oyo Ruto bottom up economic approach enkakie yebuna bono bottom up asaba gusitu abere tokochandeka ase serikali yeroro emanyeta abantu abanene boka tutageti komanya abantu abake kuna antu abasae twatigiru magega mono. That's why toiranire toja sare esencho abwate gendo nga bottom up gendo ko bottom up ne gendo ko jagorunse gutira ngora ende toikere na intwe amante nyariande nigo boigo kuburirwa kwa rurwe ereru korosi wa Wikase county ya Kisii rara ire chikura ntokani atoroserie gendo bunererie yabatigerete na Ivasha arosi gocha gusi na into tonyore transportation yaitabe isi ntotakecha yaitata konya ntotake kawa arusi ebinte binge bitange binge so tatie kawa abantu baito banyore umusaro romuya price control board ase Kenya ngima yata keiranya anyebwa etokoro sauri yarusete ebinto mbione gusokoru nalikire gendo nyore sukari ga kobemia twamanya ne mia Kenya ngima onye ne amaguta akogorwe mia twamanya ne mia Kenya ngima tari kilo monto ni price yatagete obomo obwa Kenya kwanza ni gobwa gendra ni chikambeni chiaye imeje county ya Kisii abwasanya kwa na mange na kumulekera mange na seganga yogo chigo kinia uchumi obwatikana nomorobirio yo omuraibwe kyamakia UDA William Ruto omanya kitabu na bottom up economic approach ligobono baragendera ni chikambeni chiabo ase county ya Nyamira egarokeria okuganyira kwa bange nigo kuligereria ningo Ruto arachigo chora buno mokonyoye asobo chorio bone bori bosio maiga yekyombe kyobo chori ne chimbe IBC osuke stariki ichwe ka stariki 15 nemo omotinyo gatano ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Waterpark kutoka imeyo muchobo songe county ya Kisii iretera nenkoro kwa Vincent Onyancha Oyo kuligia ekerogo kyubo governor se county ya Kisii wetera sekia magia Kenya National Congress KNC Manson Oyongo litukole igoro na umiranete na bamenyi kurwa se bunge ya Nyaribari Masaba abo batianete buna nigo baguche kumusira aseganga ya yo kuligia ekerogo kyubo governor muri kwito Brian Saginisena na mange Ebirundo byokwirari bagari ayo mugavana bwe county ya Kisii Omoske James Ongwae nigo bigendererete kwenekigwa abo asoyo kabero mojumbe o South Mogirango uyibono ko chikoliga kiro kyo mugavana se county ya Kisii Omoske Manson Oyongo Nyamweya aumberana na gosangana babwatsani korwa se chiwodi chonsi chebunga Nyaribari Masaba abo asekerenga kyabo gosangereria birengereryo nabo igo komanya amagani y'abanyalibali amagani etimu y'Oyongo era chikoligereria waisa nyora libagari okora county ya Kisii bosi wabachori bo mwako yeiga Masuna Yongo kwa kichwa bili tatu anagarata la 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 aya ala abantu baminda abanyalibali abamura barotwa jiriko bate batigane kurwana gisegi bangire go gutiga gisegi bone tu amuire n'abanyalibali tobatanane omondo twanyoro uratana n'abanyalibali akoro ku Madison Oyongo Nyamweya watu akira muna abanyalibali asenge yo mwesimi wo Oyongo twanyolenga nere bwiye kabono olegatia abande kurwana bali nandi bachikinya koitana bosa muna abanyalibali Masaba igo twacha lero gokonifamunga twarosire namangana ari Nyaribari Masaba bagaka banene bagonya koitana gisegi baitanire gisegi babe bagoyire buna gituoni girije itanire bagaja ngiro gisi kwanda wije igo twagajigwe naende
ekeroko ky'obugabana omugako oyongo nyamuyana agamba bugirango mahate ntwakaigure mariogi buna ito koigure ero korwo abantu anyolire korwa abantu kurunyali bali bakira egaiga ase ken sikoja kombwati sichikura kyo obugabana point yerene na se yons twangeranire tinta gitibandikire bino mugirango gonda gitibandikire bino mwana obo twense abako chikura baru chinyumba somo ndo byensi arwete batoligereri barari bikoro byeito na kitu akinire ngitu akolire tumaje kubakonya karabateli bali obugambi oyongo gokwana asomo yegoyo nigo achikire gocha koligereria asobo ime sekta yechisemi oboremi chipara obonchere nabo igokobekera abantu amache igento kolengana nerekera chigokonya gokeania na koirania nse ebirengo byobutakase county ya Kisii banchiranire bonse ngabandigereiri na kina abaeresi ngigokora county baisako ngali bageri gabanchire kombwatesi batiege ndokereke na sebionse chi program mbwanu chiko bakorera ndete koirari bageri mbatebi na tokubwaterana mune team oyongo mune team Kenya National Congress Party ntobe tokoriria mangane chigasi ese county amangana abasubati bari bakori kwe county na mangana ngamunayu torigeri na kero monto ubwata masakarae no yotabwati nera nyoregasi kero montanyore omopira nigo bono orasaba kichikura wesoke no kubachora baribara chego konya gokinye birengo byobogimase county ya Kisii ekero bono atigaire inse amatuka 95 nelimo bosio bwo bachori bwo mwako yiga ingoli potere ya Ndizi TV eretere ya Brian Sagini Isena Omwaziri bw'ekisemi Professor George Magoha nigo atebete buno morobelio CBC nigo gocha kogenderera buno robererie amone serikali abwasibe gaba boletia bali mu abanane b'ekiskuru wanchera aborokiwa goswa ase kiskuru na moroki wonde bwensi tabaisa kolinwa libaga ase getango buna kiskuru nigo cheicholiranire nigo baigatebete ase ntunde yae yo moelio niga gocha kwenekia buno orosiri birasi gwetane chiri 10 abwasibe gaba boletio mu waziri gocha swali kaliaye nere aine kibuna orosiri birasi binde chiri 10 time you can be sure I will deliver it with more energy. The school is a government school, the child is a government child. Who are you to start saying there is no space in the school? If there is no space in the school, do you think we are unable to create space? And to tell you that your question is completely misplaced, we have now constructed close to 6,000 classrooms waiting for next year. Would it be a criminal offense for the children to use them before the next year arrives? The government is continuous. From where we are standing, my instructions are first of all to build 10,000 CBC classrooms. Then the infrastructure money that is coming now, we are not going to ask people to ask for it. We know where the gap is. Are we here? This is not the first time I'm saying this. So don't worry. We know where the gap is. So I hope that whoever takes over from us, in the interest of the Kenyan children, because it doesn't matter who becomes the president, the children must go to school. Are we together? After completing the 10,000 classrooms I have to complete this year, whoever takes my place must actually complete another 10,000 classrooms. Omorai wiki amakia ODM Raila Odinga alichukuli igoro nigaumiranete nsemo ya barai kurwase kaunti ya Nyeri imeyomo cho Nairobi asoma bogani oyomo abwase bakwanireta mange igoro yuburai bwaye bosibo bacholi obonene chinga kechu nigairete na gukwanera igoro nganaki anyaretko baga kumosira oyolengo morayo gatatu bwense ya Kenya Mwai Kibaki abwase atebete Kibaki tosha ekairera Kibaki akaira oburai nigo baigaba boli kumosira asekanga yae yukurigie kirugekyo cy'uburai bwense. Sasa 2002 tumekuja pale tunaongea hapo katika Serena Hotel. Nyachaya iko hapa, Wamalo wa kijana, Saitoti, Mudi Awori, Kalonzo Musyoka, Kibaki na yours truly. Mimi mwenyewe nimesema pia kwamba tuende pale, manake Kano yuko hapa Kasarani.
wanafanya ile conference yao na wanaenda kutoka na candidate. Tukasema hapa vile tutoke hapa tuambie wananchi tuko na candidate. Tuende tu pale tuambie kwamba tumekuja pamoja, baada ya wiki mbili tutarudi hapo kuambia sisi tuko na candidate. Nikaona ile 92 na 97. Nikamwambia mimi tayari nasema ati mimi nimejiondoa. Nani anasema amejiondoa pamoja na mimi hapa? Hakuna. Tunaenda kwa kiwanja. Uwanja imefurika. Na wananchi wanataka kujua. Kila mmoja mimi ndiye nimekuwa master ceremony ya mwisho. Nimeita Kibaki ya mwisho na mimi nikaongea ya mwisho. Nikaona sasa hii maneno tupeleke kwa wananchi. Ndio sasa mimi nikasema Kibaki wananchi wakaanza kuimba hapo, yote yawezekana bila Moi, sio? Lakini Moi alifurahi sana. No murai w'ikiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no arase kaunti ya Mombasa asetaro yae ya matuka 3 eliko mwakire kuko umurwaniriria bwekirego kibo governor kaunti ya Mike Mbuvi Sonko wetera se tikiti ya Wiper abo asabuletia abamenyi be kaunti yo kumusira eliko ene kyabuna Mike Sonko nkobare governor ase kaunti yo ya Mombasa. We are proposing as Wiper Democratic Movement and hopefully to be joined by our friend Senator Gideon Moi within the framework of OCA. We are proposing to make a 2-3 days tour of the coast region. And we are going to do a run on the Mombasa Road, Mombasa Highway, beginning at Mlolongo tomorrow at 9 o'clock in the morning. On this trip, I am inviting the leaders of the time, particularly Wiper Democratic Movement leaders, to join us on this trip. And governor candidates in Machakos with their teams, governor candidate in Makueni and their teams. And if Kitui people can also manage, because it's a straight run through Lower Eastern, they are more than welcome. And all the candidates, particularly those who have the tickets, the Wiper Democratic Movement tickets, are also welcome to join us. We will be drumming support for presidential candidate Raila Amolo Odinga, and we will also be joined on this trip by Governor Sonko. As a matter of fact, it will be like a grand entry for Governor Sonko into Mombasa, and along with his deputy Ali Mbogo. They've just told me that we catch up with Ali Mbogo in Voi, but Governor Sonko will start the journey with us and drive through Ukambani to Mombasa. It is hoped that we can then do a run through Mombasa. We understand there's a lot of excitement about Governor Sonko and his team, and we will then hopefully do Tononoka. I'm not quite sure they're going to confirm. This time, I think it is clear that we must do things differently in order to drive to deliver a big win for Azimio One Kenya. Manchu muligereria na rayo asemambia bono tonyargo bato kwaliganeria korwase asemesa Ensakia bono mambia kurinde chikoraga chinsa isano na ibere no chikonyora yo amana yanda mange asenchira yo bwikirano gosa senchira yo bwenge yandira gutubwatia onyora yaiga amana yanda mange gwetera senchira yo mitandao Ndizi TV News ansemeli ya Facebook na boga ansemeli ya YouTube. Biamono ekiagera kwaligiria mangana maya anseyemo bono mambia. Ekaroto kwirana asensemo inde studio yo minto Brighton Makori ndo chinagendete kuyaligania ekero agucha gukwana no magani bweli tukolia lero oyure Kevin Mosomi bachigukwanira igoro ya mangana siasa na magenderero ekero mwako oyo iga oroyo siasa ande totigalitia matuko osense ya matuke mia ya mayoka egero bacholio bonene guchia okoleka biamono nchini gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita.
Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 8